thing. It's not a war. It's not a battlefield. You see the babies, the mother, the fathers in their bedrooms. The terrorists kill them. It's not a war. It's not a battlefield. It's a massacre. It's a terror act. Hello NNC viewers khan, aji la khobor shuru kura agete apni khan sob ke ekta question hudibo. Etu hoishile Israel la manu khan tu hoishile tahan ki jati laga or ki religion la manu khan bishi bhag ase, aro tahan la religion tu hoishile tahan ki follow kuri thake, janai ase comment section likhi janai dibo pare. Aro Israel laga opor te enika tahan kuntu isor ke tahan worship kure, etu laga opor te apni khan aro janibo mon jaise koile moi ke comment section likhi janai dibo pare, so that moi next episodes khan te etu series tu hoishile aro apni khan ke continue rakhi dibo. Aji la first khobor tu hoishile, report la hisab te ena koi ase, Israel te etia tahan majot te war shuru hoi ja piche te, tahan la army manu khan, tahan la soldiers khan tu hoishile, etu colony colony jai na, etu Hamas manu khan bisari ase ena koi ase. Etu te tahan enika ja time te, kunba colonies te enika paise ena koi ase, ki 40 nishina babies khan, bacha chutu chutu khan, tahan la matha kati dina, tahan la ama baba khan tu hoishile, etu Hamas militants khan pra, etu Islamic militants khan pra, guli mari morai dia laga. Enika chutu chutu bacha khan, innocent bacha khan, eku najana, tahan enika 40 nishina tahan la dead bodies khan paise ena koi ase. Kun khan la tu hoishile, etu manu khan pra matha kati na jai ja laga. To etu ekta bishi horrific scene enika dekha laga. Etia etu la news bishi internet te viral hoi dikhi ase. Ki etu militant khan tu hoishile, etu chutu chutu bacha tak bi chara nai koina. Thing. It's not a war. It's not a battlefield. You see the babies, the mother, the fathers in their bedrooms, and how the terrorists kill them. It's not a war. It's not a battlefield. It's a massacre. It's a terror activity. Israel la Air Force khan pra tu hoishile claim kuri ase ki tahan pra etu Hamas koa etu Islamic militant khan laga economy minister koina etu morai dise ena koi ase. Tahan pra wapas attack kura te etu minister tu hoishile etia morise enika koi ase. Iran aru Saudi Arabia pra hoishile ekta emergency Organization of Islamic Cooperation koina etu la ekta meeting matise ena koi ase, Israel aru Hamas war shuru hoi ja piche te. Etia Iran pra tu hoishile etu Hamas khan pra Israel opor te attack kura tu hoishile etu ekta proud operation ase enika koi dise. Bale Saudi Arabia pra hoishile tu tahan ekta duita state solution mili na kotha kurna etu laga opor te conflict tu rokhabo la kotha kurle bhal hobo enika koi thaisile. Etia Israel khan pra Gaza te juntu jate Hamas manu khan thaki ase, etu opor te attack kura time te ekta phosphorus bomb koina etu pra attack kurise ena koi ase. Etu bomb tu hoishile ketia hawa te expose hoi, etu time te bishi bright light ulai kena koi ase. Aru etu te enika chemicals khan mix kurina ase ena koi ase. Juntu tu hoishile etu phosphorus aru rubber mix kurina ase ena koi ase. Ki manu ke ketia etu lagibo, etu manu la skin te enika mix hoi jai ena koi ase. Aru manu laga etu pura skin tu hoishile aste aste pura burn kore. Etu hardi tak pura jolai dina koi ase. Manu khan kun etu treatment loi, etu treatment loa piche bandages khan ula time te etu laga chemical tu aru ignite hoina aru apna skin khan tu hoishile burn kuri thake enika koi ase. Etu weapon tu hoishile etia Israel pra etu Hamas manu la opor te Gaza Strip te etu te fire kurina enika cholai ase, use kuri ase enika koi ase. Hamas khan pra enika dhamki dia piche te ki every time IDF khan pra, Israel Defense Force khan pra Gaza te hobi nohoile bi Palestine manu khan laga ghor khan enika phutai dia time te tahan manu morai dise koile ekta ekta kurina Israeli hostages khan tahan pra kiman dhuri rakhi ase etu morai dibo ena koa te. Etia IDF khan pra koi ase ki tahan la threat pra eku bhal hobole nohoi koina. Israel la Prime Minister pra Prime Minister Narendra Modi ke call kurise koina koi ase, aru etu war laga opor te update jankari enika dise koina koi ase. Etu te Prime Minister Narendra Modi pra tai ke koise koi ase ki India manu khan tu hoishile Israel la side te khara ase koina, aru tahan terrorism tu hoishile ki forms te bi etu strongly India pra condemn kuri ase enika Prime Minister pra koise koi ase. Khobor la hisab te Israel pra etia Gaza border te juntu jaga pra etu Hamas militants khan belong kore, etu te etia iron wall banai ase koi ase. Etu tu hoishile tank khan pra pura round kuri ase koi ase. Etu laga opor te tahan etu borders khan te mines khan plant kuri ase koi ase. Ki manu khan etu la opor te theng chibaisile phuti jabo laga. US la ekta top general pra tu hoishile koi ase Iran ke ki etu Israel Hamas war te involve nohole karne, jodi tate involve hoise koile etu situation tu bishi biya hobo ena koi ase. Aru US tu hoishile piche nahatibo ena koi ase. Etu ketia koi dikhi ase koile, ketia Iran pra Hamas khan pra Israel la opor te attack kura tu hoishile proud operation ase koise. Etu laga opor te Iran pra back kura ekta aro militant group Hezbollah koa tahan pra bi Israel laga military position kunba Israel te target kurisile. Etu time te etia etu US top general pra Iran ke etu te involve nohobole, etu war te naghusibole karne koi ase. Israel la Prime Minister pra tu hoishile koi ase, kintu Hamas manu khan tu hoishile etu Islamic State la manu ase, tahan tu hoishile manu nohoi ena koi ase. Tai pra tu hoishile koi ase, etu war tu hoishile tahan pra shuru kura nohoi, but tahan la opor te force kurina anise ena koi ase. Israel tu hoishile etu war shuru kura nai, hoilebi Israel pra etu war khotom kuribo ena koi ase. Aru Hamas manu khan pra tahan la opor te attack kura tu hoishile tahan etia bujibo ena koi ase, tahan etu kiman dangor mistake kuri dise. Iraq la Prime Minister Sudani pra Russia la President Putin ke log paise ena koi ase. Aru etu Israel Hamas war te Palestine territories khan ke protect kuribole karne Russia ke urge kurise ena koi ase. Tai pra tu hoishile koi ase ki tahan Palestine la cause jun tu ase, etu Hamas manu khan ke tahan support kuri ase ena koi ase. Russia ke etu Palestine territories khan secure kura te modot kuribo ena koi ase, jun tu Israel pra etia attack kuri ase. Aru Russia la President Vladimir Putin pra tu hoishile koi ase, etu war pra etu dekhai dise ki US policy tu hoishile Middle East te kiman dangor failure ase na. Tahan tu hoishile etu war tu, etu conflict tu hoishile immediately rokhabole te Russia tu khara ase eneka koi ase. Russia la former President Dmitry Medvedev pra tu hoishile claim kuri ase, etia Israel aru Hamas majo te war hua time te Israel pra weapon use kura tu hoishile etu NATO pra Ukraine ke dia la ase ena koi ase. Etu te Medvedev pra warn kuri koi ase, etu weapons khan tu hoishile sai thakibi, bishi joldi eneka jhamela hua jate punchi dikhibo na. Tai pra tu hoishile koi ase, missiles, tanks, airplanes khan bi Kyiv pra etia black market te dia laga eneka war zone khan te apni khan dikhi pabo bishi joldi eneka dunia manu khan ke koi ase. Etu khobor tu hoishile ekta viral video la opor te ase, jun tu hoishile Gaza la osor te koi ase. Etu te Israel la police officer tu hoishile bike te pra, gari te pra tahan duita armed terrorist khan ke khedai thaka la gari te polai thaka tahan ke banduk pra mari eneka morai dia laga dikhi ase. Palestine laga envoy pra tu hoishile etia Israel Hamas war chuli thaka time te India ke modot mangi ase. Etu tu hoishile India ke intervene kurina India tu hoishile tahan majo te faisla kuribo ena koi ase. Etia India tu hoishile Israel laga bi Palestine la bi bhal sathi ase eneka koi ase. Etu te etia tak te etu war te 2000 opor te manu morise eneka koi ase. Islamic militant group Hamas khan pra tu hoishile koi ase ki tahan etu Israel lote war kura tu hoishile etu war tu lamba tanibole ready ase na. Tahan lote enough rocket ase koi ase ki tahan etu war tu hoishile eneka lamba tani thakibo paribo ena koi ase. Tahan la senior member ekjon Ali Barakeh koina tai pra tu hoishile koi ase ki tahan Israel la hostages khan kiman tahan dhuri na Gaza te rakhi ase. Tahan tu hoishile etu manu khan use kurina, etu hostages khan use kurina Arab manu khan kiman jon Israel te jail te rakhi ase, Palestine manu khan kiman jon US te jail te rakhi ase, tahan sob ekta ekta release kuribo etu hostages khan use kurina eneka koi ase. Israeli army khan pra tu hoishile koi ase ki tahan pra Hamas militants khan la 200 opor te targets khan pra attack kurise na. Etu te 1500 Hamas militants khan tahan pra etia tak te morai dise na koi ase. Etia Israel pra tu hoishile koi ase ki tahan pra Hamas la opor te etia juntu strike kurise, etu tu hoishile just shuruat ase, etu tu hoishile just beginning ase na koi ase. Etu te etia Israel pra ahibo laga din te tahan la dushman la opor te ki kuribole ase, etu tu hoishile dushman pra tahan la generations and generations pra yaad rakhibo eneka koi ase. Etu manu khan kun khan apni khan etia screen te dikhi ase, etu hoishile Israel la defense forces khan pra tahan la soldiers khan ase koi ase. Kun khan tu hoishile etia Hamas lote war khila te etia tak te etu war te morise eneka koi ase. Aru tahan la etu picture tu hoishile etia internet te bishi viral hoina ase. US pra hoishile ekta ekdam nahuna, ekdam bhabna nakura khobor ahi ase. Etu hoishile ekta 6 saal la bacha chukri laga dimag adha tu hoishile switch off kuri dise na koi ase. Etu ki hoishile, etu maiki bacha tu hoishile ekta rare bimar, Rasmussen's encephalitis koina. Etu bimar pra tai eneka suffer kuri thakishe koi ase. Etu doctors khan pra koa tu hoishile, etu bimar tha time te brain laga ekta side tu hoishile kam nakura hoi jai koi ase. Etu te tahan pra surgery kurina etu bacha laga left side tai laga body etu turn off kuri dishe koi ase. Kinika hoishile, etu connect kura dimag tu hoishile switch off kuri dina. Etu te tahan pra koi ase, etu pra etu bimar tu hoishile spread hua tu rokhabo paribo. At the same time, tahan etu completely cure hobole pura biswas ase enika doctor pra koi ase. China te aru ekta bishi dangor manu He koina tai missing hoi jaise na koi ase. Report la hisab te na koi ase ki tai la full naam tu hoishile He Jingbi ase koina. Aru tai tu hoishile China la ekta bishi dangor business tycoon ase koi ase. Tai missing hoi ja piche te etia report te na koi ase ki tai tu hoishile tate la police khan pra questioning karne tai ke detain kura la hobo pare enika koi ase. Etu hafta October 14 la din te US te thaka manu khan tu hoishile Ring of Fire dikhibole ase ena koi ase. Etu ki ase koile, etu ekta annual solar eclipse ase, juntu te moon tu hoishile earth aro sun la majo te ahi jai. Etu la din te moon tu hoishile earth pra sobse dur te thakibo koi ase. Juntu pra sun tu hoishile pura block nohobo, hoile bi almost block hoi jabo. Aro enika ekta moment te etu moon tu hoishile sun ke block kurina thaka time te sun la side juntu dikhibo, etu tu hoishile ekta ring of fire nishina dikhibo enika koi ase. Ekta notun research la hisab te ena koi ase ki jodi moikhan la global temperature, moikhan la dunia la temperature hoishile 2 degree Celsius pra hoile bi uthise hoile, etu bishi deadly hobo ena koi ase. Kun khan karne koise koile, etu Indus River Valley, Northern India aru Eastern Pakistan region te kun manu khan thaki ase, kiman nishina manu koise koile, 220 crore nishina manu koina koi ase. Tahan tu hoishile ekdam deadly heat face kurina koi ase. Manu para tolerate kuribo napara, bear kuribo napara heat dikhibo eneka koi ase. Jodi moikhan la global temperature khali 2 degree Celsius pra hoile bi uthise koile. Lancet Neurology Commission khan pra hoishile forecast kuri ase, moikhan la dunia te 2050 sal puncha time te 10 million upor te manu khan tu hoishile etu stroke pra muribo ena koi ase. Etia 2020 te manu mora etu reason pra hoishile 6.6 million ase ena koi ase. Hoile bi ena 2050 puncha time te etu bishi bhag low nohoile middle income countries khan te tahan etu stroke pra manu bishi muri dikhibo ena koi ase. Aru stroke tu hoishile etia karne saishe koile second leading cause of death ase koi ase pura dunia te. Bishi manu tu hoishile stroke hoina muri ase eneka bi koi ase. Ja kali Tuesday din te bishi manu la mobile te ekta emergency alert, kunba Hindi pra, kunba English pra, eneka bishi dangor sound lote ahishe koi ase. Etu tu government pra koi ase, etu tu ignore kuribi na. Etu tu hoishile tahan ekta sample testing message thaishe. Jodi kiba emergency hoishile, kina kurina manu khan ke aware kurabo, kina kurina manu khan ke advance te jankari dibo, alert kuribo, etu laga hi ekta testing thaishe koi ase. Jodi apni khan eneka receive kurina thaishe, etu ignore kuribi, etu hoishile government pra khali testing kura la ase eneka koi ase. Government pra hit and run accident la case te victims khan karne scheme announce kurishe. Etu hoishile State Motor Vehicle Department pra Government of India la commitment la hisab te hit and run case te victims khan ke compensation dibola scheme announce kuri ase. Etu scheme la under te koi ase ki victims khan kun khan etu accident te muri jai, tahan tu hoishile 2 lakhs pabo ena koi ase. Aru kun khan serious jokhom pai, tahan tu hoishile 50,000 pabo ena koi ase. Etu la application process bi ekdam simple ase aru time bound ase ena koi ase. Applicants khan tu ki kuribo lage koile, etu claims enquiry officer lote within a month etu hadsa hua laga bhitor te application submit kuribo lage ena koi ase. Etu claims enquiry officer pra etu further claim settlement commissioner ke etu tai la enquiry report tu dibo ena koi ase. Ena kurina etu claim settlement commissioner pra ekta sanction order dibo ena koi ase General Insurance Council lote within 15 days. Aru etu insurance council pra bi within 15 days tai la paisa tu hoishile etu beneficiary account te settle kuribo ena koi ase. Etu la opor te Kohima district te kiba jankari lobo hoishile, yate naam, contact details khan, email ID khan screen te di rakhi di ase, apni khan tate contact kuribo pare. Aru dusra districts la hoishile, etu la bi contact details second te dina ase, kiba huda hudi kuribo thaishile, etu contact details khan te contact kurile karne janai di ase. PM Kisan registration la opor te hoishile Mokokchung district te etia karne hold kurishe ena koi ase. Etu hoishile ineligible beneficiaries khan, recipients khan thaka karne. Yate ena koi ase ki Nagaland tu hoishile 4,34,000 central government ke paisa wapas dibole ase koi ase. Juntu hoishile ineligible beneficiaries la account te PM Kisan scheme la under te 22 beneficiaries khan ke government la side pra paisa jai na ase. Etu te etia ena koi ase ki eneka ulta palta beneficiaries khan pra paisa claim na kurile karne etu government pra notun registration Mokokchung district te rukhai dishe ena koi ase. Etia olop din piche te tahan pra etu tu hoishile village councils laga through pra bishi juldi notun registration aro etu tahan dhala shuru kuribo eneka koi ase. Report la hisab te Nagaland la unemployment rate tu hoishile last 3 years te sobse niche namishe ena koi ase. Etu tu hoishile khali 4.3% manu khan hi unemployed ase Nagaland te ena koi ase. Etu tu hoishile etu PLFS report la hisab te ena koi ase. 2022-2023 te Nagaland la unemployment rate tu overall saishile khali 4.3% ase koi ase. Etu tu hoishile 15 years and above category te koi ase. Hoile bi youth unemployment juntu ase, juntu hoishile 15 years ba 29 years age group khan ase, etu te unemployment rate tu hoishile bishi high ase ena koi ase. Nagaland te etu laga India lo compare kurishile, etu India la average tu hoishile khali 10% ase koi ase. Hoile bi Nagaland te hoishile etu 18.5% ase eneka koi ase. Election Commission of India khan para tu hoishele koi ase, etu bar juntu assembly elections hobole ase various states te, Nagaland te hoishele by election hobole ase, 43 Tapi Assembly Constituency, Mon District under te. Etu te election tu hoishele November 7 te hobole ase, hoilebi etu la vote counting tu hoishele December 3 te hobole ase. Aru December 3 tu hoishele etu Sunday din kire. Etu te Naga People's Front, NPF khan para Election Commission of India ke etu election result declare kura December 3 la din, Sunday din tu hoishele etu reconsider kuribi na koi ase. Nagaland tu hoishele ekta majority Christian state ase. Juntu te 90% manu tu hoishele Christian manu khan ase. Aru Sunday tu hoishele ekta worship kura la din ase. Etu din te enika etu vote counting kura nohoilebi etu result declare kura tu hoishele tahan etu khushi nai koina koi ase. Etu te etu date tu hoishele etu change kuribole karne enika Election Commission ke koi dikhi ase. Manipur violence la opor te hoishele etia center para NIA, National Investigation Agency khan ke Kuki Zomi militants khan la ki role ase etu te etu probe kuribole karne order di dishe na koi ase. Etu Kuki Zo militant khan koishe koile tinta Kuki militant groups khan la opor te aru ekta Zomi militant group la opor te tahan la eku role ase na nai Manipur te unrest hua laga opor te etu etia NIA khan para probe kuri ase na koi ase. Ki ki organization koishe Kuki National Army, Zomi Revolutionary Army, Kuki National Front Neihlun Faction, United Kuki Liberation Army koina koi ase. Etu te BJP MLA Rajkumar Imo Singh para etu center la decision tu hoishele khushi janai dishe ki NIA khan para etia etu militant groups khan la opor te Manipur violence te tahan la ki hath ase etu probe kuribo koa tu. Etu te etia tahan para tu hoishele koi ase ki etu root cause identify kura tu bishi zaruri ase. Etu juntu Manipur te violence hoishe, etu tu hoishele etu ethnic violence nohoi, ethnic conflict nohoi, but etu hoishele bahar laga foreign hands khan ase. Etu te militant groups khan involved ase koi ase. Kun khan para etu ground rules khan bhangai dishe. Etu laga opor te narcotics khan bi, etu khan bi reason ase enika, etu tai para enika koi dikhi ase. Manipur para aru khobor ahi ase, tate swine flu suspect kurina gahori khan bishi muri ase koina enika khobor pai thaka time te last 2 days te gahori laga dam tu hoishele bishi nami jaise na koi ase. Etia gahori mangso tu hoishele 50% opor para dam kumti hoishe na koi ase. Tate per kg 380 bikai thaka laga etia 2 din para 180 rupees per kg bikai ase na koi ase. Gahori khan tu hoishele achanak para enika appetite loss hoina, enika ki ki nakhai na bimar hoina komjor hoina muri ase na koi ase. Aru etu hoishele ek hafta nishina dikhi ase na koi ase. Specially tahan la southern part te enika bishi dikhi pai ase na koi ase. Ekta fully grown gahori, juntu tu hoishele 80, 90 kg, 100 kg la thake. Etu laga price tu hoishele 40,000 ba 50,000 enika tahan wholesale te bikai thake. Hoilebi etia etu bhoi hua piche te, etia gahori laga dam enika nama piche te, bimar spread hoi ase enika khobor jai thaka time te, etu gutta gahori tu hoishele etia 5,000 para 8,000 bitor te biki ase, bikabo lagi ase farmers khan tu enika koi ase. Aji la last te jaga la question, moikhan la university manu para jana laga, etia tak te sobse speed te travel kura tu hoishele speed of light ase koi thake. Hoilebi etu speed of light nishina hi ekta aro ase koina koi thake. Juntu tu hoishele moikhan la suku la sight, moikhan la suku tu juntu punchi jai ek bar te, etu bi ekta bishi speed ase koi thake. Etu tu hoishele logically saishele in one way etu bi correct ase koi. No doubt, moikhan la suku tate puncha nohoi, but light tu moikhan la suku te puncha karne moikhan ena dikhi ase. Hoilebi etu tu hoishele ekdam instant hua karne moikhan la suku tu hoishele light laga speed te travel kore, moikhan la suku la vision tu, moikhan la suku la sight tu enika koi thake. Etu bi apni khan ke janai di ase. Etu bi moikhan la aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor tu update lote aro log kuribo.